ma le alo mo le ia fatasi le I mauso e swafu ma mo le Yesu ta tu Paula le mo diu na tia o tu mai no eu falo com passa no fato que eu falo com tá tu aí isso eu falo com saco vai tá tu passa se for nem para já eu vou ir para o trabalho na lei na rua sua a beijar o tato feminino na missa ora o esforço foi o se é foi tato mortala para topar foi na tia olhar lá o corte a tal fato tina tau se a nessa porque foi no quadro porque foi na esforço você foi Paula lá mas foi de aí a Paula ora tu ser na foi tato semana sofa Tia Kapeli ya pasal fato foi teman-teman foi da perlu ia lihat sua coba sua tato fatas dari saringa wa coba ma sua padanganga coba foi sama tina padanganga wano no ngamalu nei ainga mas se foi o samo poto foi de nei tuna pasal fato foi de filme Tia Kono ai savadi ma foritua mas se foi o tato tomata iala o tato fatasi nei sauninga ia taina ne foi la fi mai ma tala mai au foi pa ima maro foi karesia Texas ia de foi sa mafuta tau tua foi le tato tama ia tia fatalo fatu le tato matanga lunga nei mila ile sungal tata ifono ma tau lau ia mas se foi tu mai foi le tau ainga fare nganga nei parish mila fatalo fatu foi ile tato a foi pese por ekalesia foi Divine Mercy nei mila apena foi tato ekalesia mai Liverpool le tato Divine Mercy mai Hoxton Park le tato ekalesia mai Holsworthy le tato ekalesia mai Macquarie Field le tato ekalesia St Anthony ia de fangano foi de o mai masani pede ai tato tamane ia tia ma se foi mo de tina ia penesa mare ainga ore mafuanga o tatu fatasi ne fiafi ya o tatu te fatu tua ma fa moimoi ma fa langulangu ide tua ma se foi ona mori mo de oti o ti ngai tatu tangata o de oti na te tau fai talepe o tatu tangata ma vese tatu mai de tua ai pe tai o le fatu tua de tama ya tia ia matatu malava te tau ona tatu te auni tatu fa vai ia tatu fa malusi pe nei vai tau e de tu mau nei o langa ia tatu finau pe mo le tua awa o nei o langa e de mutai nei o langa o le tatu tapen penanga rea ni ia tatu fa tasi mo le tatu ali faula ile ola e fa dela tatu ainga la tato alu atu I le whamanatunga o le sakala meta o le papatisonga o le tamaya Tia Kapeli. Whamanatu foi a tato lava papatisonga a wa o avea tato ma whanau usuma tu whawhine a le atua e whaavavang. Tia Kapeli nasa papatisonga batasi mo matua pada made ekalesia na lato puri mau na ioi ya Yesu ke viso ala nei sakramenta o fama maina oi le vai po ia o fawina oi ave mau stanga ave mo perfecta ave foi se tasi foi na ngatu ke viso o fawina oi na I pai per fai lunga lea o fawina oi ke viso wa be oi mo tangata fo lea sa wina oi Tia Kapeli vai sa wari papisonga mamnatu ko ya mato usu mo tuka pine tato mo tasi swafa o Yesu
ia tātou te talo. Lea li e po i ae si ese o oe lea tua so e fua e whaavavau. Whaafonga i tarusanga o lau au auna ia Tia Kapeli Viliamu. Mali nei a inga. Ue e walauina mātou a mai se foe le mātou te maari mai le nei o ranga. Whamangalo mai o na se mo anga sana. Ia vea foe le nei aso mātou te toe whamoe mo pi mau i lau fio. Lea li ie, ia vea le nei sa uninga e tāpena i le mātou te maari a Tia e ulu fale i whaitutoa o prioritaiso. Ia vea o ia o se atari e whaavavau pena e fola i lau au auna i Abramo mo na whanau e whaavavau. Lea li ie ia talia Tia Kapeli mai mala uma le nei whenga malanga. Ma se foi mātou tangata, ia vea le nei sa uninga mātou taritonu o oe o lea tua o oe o le to e tu mai e nauti. Lo mātou renga le nei alatu ia te o Jesu ke biso, lo mātou wari i. Amen. Mole nga la tātou alu atu i whorofora le tua, ia vea ne teimi tātou te wharongongo wai i rona whiau o tātou. Lua Timoteo, lona mta upo e lua, fola al fai upo e valu e o le sifutolu. O le matua, pe a fai tātou te oti whātasi maia, tātou te ola ai foi. Ia e manatua Jesu ke riso, o whātuina mai o ia na e uoti. O le whanau lava tā vita e tusa malau tala lelei. O no lea ua tinga ina i au. Ua o ina no tia o au, peise i se pangutā. A o lea fionga lea tua e le no tia lava lea. O le mea lea o te ono sa iai i mea uma ona o le au fidfilia. Ina ia maua e Latu lava le whaaolatanga o loo ia ke riso Jesu ma le manuia e whaavavau. O le upumoni le nei. Pe a whai tātou te oti whaatasi maia, tātou te ola whaatasi ai fo. Pe a whai tātou te onosai, e whai fo i tātou matupu whaatasi maia. Pe a whai tātou te whaafiti i a te ia, e whaafiti foi o ia i a te i tātou. A whai ele whaamaoni i tātou, e whaamaoni pe a lava ia. Ele mawhaia e ia o na whaafiti i a te ia. O le upu a le alii. O le salamo fetaliae. O le alii o lo leo Moimoi o ia e le aise mea o te mativai. O le alii o lo leo Moimoi o ia, e le se mea o te mativai. Na te aveau i le mea e ai le vau mua o te ta oto ai. Na te taitai a te au tawhatafa o vai tafe le mu. Na te whaafo isia mailo o nganga. Na te taitai a te au i ala o le ami o tonu, ona o lona suafa. Le alii o lo leo Moimoi o ia, e le se mea o te mativai. E ui lava ina usavali i le vano le ata le oti, o te le fefe lava i se mea leanga. A wā o oe ta te whaatasi maa, o lau la au ma louta o to'o e wha maa whanawhana i nā ia. E o leo Moimoi o ia, e lea se mea o te mtiwai. E te laulau mai mea i le lao ai maa au, i luma o e ita mai i atea. Ua e wha u ina lo ulu i swa uu, ua tau masua la wipu.
e moni e muli mai a te au le anga le lei ma le alofa i aso uma o lo uola o te nofo fo i le fale o le ali i aso e te le lava. Fatasi le lima outou. Ia fatasi o ia makoa. O le folofolanga le vangaria pai a Luka. O Latu o atu le mea tau o le mea iai lo po. O Latu whaasa tauri a te iai le mea ma e pang te tā. O le tasi le tū tau matau, ma le tasi le tū tau anga vale. O le tasi foi o e na pang tā, o wha tau tau ina. O upu le anga o iai a Yesu, o whapea mai. A whai o le keriso. I nā whaoloia o i a te oe, a toa mai māua nei. A ua tali atu le tasi, ua vau i a te ia, ua whape atu. E te le matau e i le atua, ne ua tātou sala whātasi. Ua tonu lava la tā sala. O au tau mea i tā ua tusa ma mea na tā whaia. Au ia nei, e le aise sala na whaia. O na whai mailo Yesu i a te ia. Le ali ie, i e mana tua mai au pe e fio mai lo malo. O na whetala i atu lo Yesu i a te ia. E moni o te whai atu i a te oe. O le aso, ta te whātasi ai ma oe i parataiso. O le tala lele i ale ali i... Yesu i e manatua mai au pe ai afio mai I lo malo. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Upule ngal pangta. Upule na udena angasala. Tutongi na ngasala yala ideoti.
i le tautau i le koruse, tautau whaatasi mo le tātori i whaola, o lana ai oi le nā runga le koruse, o lana tangi fore nā ia Yesu, le eri ie, e te arufa pēr i a tia. O au le tangata sala, o au le paungata, te le lava mea na o whaia. O tau le lei le sala o mai a te au, ma lesi paungata, a le vai whafonga i le tātou a inga, upo a Yesu, nento i tari atu i le paungata. E moni o te whai atu i a te oe, o le aso ta te whātasi ei ma oe i paradise. When the thief, or we can call them the criminal, when we label someone as a criminal, that person is evil, that person has done so much crime, and as a criminal, when he is sentenced, he will receive a verdict from the judge, or for the verdict, and in this case, himself and the other criminal were punished. And how they were punished, they were sentenced to death. Humiliation on the cross. Tautau matanga se tulou lunga kuruse, alo iai lo tātori whaora. And then Jesus answered, I promise you, from today, you will be with me in paradise. Paradise. Tartonu le tātou a inga usumu tu whawhine a tātou whārunga le upu paradise. Pe tātou te whaonga inga fore upu paradise. O le fia. Tranquility. Toa file mu. Ese le very manaya. Manaya i le whārongo maia le tofo. Paradise le nā i le tātou lava mawhauwhau. I le tātou lava talitonunga. I le paradise. That's how we look, or we try to live the word paradise. When we speak about paradise, it's all the pleasant pleasure, everything in this world. Everything. However, Jesus is speaking about another kind of paradise. A paradise that, if we look at bars and parties and hotels, that is not paradise. He is speaking about paradise for the sinner to come to be with Jesus. A sinner who has been forgiven. A sinner who has been shown compassion by Jesus. When Jesus did that promise, today you will be with me together in paradise. O le tātou rangare nei, i tinaia e penesa, i amese fure a inga, mai tātou malava. Wa tātou wa ai le lalorangi, wa tau pau lalo le levo o le paradaiso, i le lalorangi le wa tātou iai. Ai se a, o le angsala, o tele meo tupu wa tau whai, e whare petia le tātou whātua tua i le tua, tau whai talepe tātou a inga, o tātou whengai pēr ma ti ngā ma whita, whengta, i le neo langa le aso, ma le aso. And we can come to the point, where is paradise? O whea iai le paradaiso. A le o tue sao loma iai tātou i whaola i atu iso, i le tangata, i le paungata, tangata ang sala, i le nana toe teimi mudi. I le tangata o toe tatala lana loto ia Yesu, lunga kuruse. It's like he is saying to Jesus, is it too late for me to ask forgiveness for all that I have done? O pe o kwai e mo au, o te walau atu ia te oe le atua, wha maa ngalo i o se, te wha urufale au i lo karasia, te taitai au i le paradaiso, i le fiafianga, na o le atua, na te whawai mai ia tātou. Wa tala wheu lava i le nei vai tausanga le tātou iai. Le vai tausanga le whanga furu. Le vai tausanga tātou te wha maulalo luma le atua.
O le vai tausanga te tau o na tātou toe tiro tonu o tātou loto. Po whea o tu e tātou ma re ri. Po tātou angami o tonu ma re tua. Po tātou whaare tonu. I le tātou lava mawhitanga ma re tua. A maise lava tātou usu tangata. I la matanga o tātou wholofola li neve tausanga le kāresia. Whamarosi mai e Yesu le loto le tangata. E te tau o na sirafia le tangata lono loto. A wā nao le loto e mawhai o na sirafia le tangata le tua. E mawhai ngā langona le tangata le tua. A wā moni ai le upu al perfeta Eulogy. I le aso le fulefu. Sa ngoma le perfeta le nua Israelu ma tātou malava. Au ni sa ea tātou ofu. Ai sa ea tātou loto. Whawai roa ina o tātou loto. Whai fole whea ngai ngā fo i Abraamu. Ma rea tua. Sa ta isi rua. E Abraamu o le oti po le Moimoi. Ai fo mai nana sa wha malu wai le anganga rea tua. I le wā le ang tutonu o nei mea horo. E le taimina mariu ia i surunga le kuruse. Fo mai na vai rua ina le ie. O le ie sa tu ese eira o staulanga ma tangata. O ia tono le malu i Salema, ua sae rua ina. Ai se ua manu malo, ua sori palaina le atua le oti. Whamanatu mai le atua, le angasala e o wai le to ilalo le angasala, pe a toe a fio mai Yesu. Pe lava, o le tātou whea ngai ei, ma le tātou whanoa noa. O le halo le tātou tamai a tia. A mai se foi o tō tele foi ni se tātou ainga. Tātou langona le tina, ua sae rua ina foi tātou. Ona o le whanoa noa, ona ni motusia, o le tātou mawhitanga, ona le oti. O whate ia le nei tangata, o wharongo atu le tama. Ia e penesa mana, kua uroanga nge ia karakua ngafi, o alu le koika. Ia, mele ka mawhoi ia malalatea, kua uroanga mele nge vai asu. Sa tātou mawhuta foi, tātou whamawai, i le tātou tama ia pātele Paulino. O me o se kongo au ori ia mapa kere na mo muala ko protest ya ka ko whakarikari ngai an protest ro tatu ia ai pe tai penesa ma le tatu a inga ai se tatu a fia o onge upu ona wo fenga ta le tatu mo sia tatu mo ftanga i le tama ia ve upu Yesu ma se foi o Latu foi e pai re karesia ya ma se foi a inga Latu wha soa fo i le oranga le tamale nei. Ina mawhai ei na wha o sifia tātou. O tātou uma lava o paungta. O ia fo le paungta. O ia fo le paungta o no le angsala. Tale tonu lava le loto i o le tangata fo le na le nei. Sa ia tangi atu ia Yesu e wha maangalo ia te ia. Au le ava fo le nei a tātou. Tātou te tangi atu le atua. Ia wha maangalo i angsala a le tātou tama. O le winga le nā le tātou talo a matana no te e tātou. Tu mai le avanoa ma whanatu mai le kālesia lo ia le avanoa. Lo ia le avanoa ma tātou ma lava peo le paungta. Ia ta talo tātou loto ia tātou i loa ma tātou whātou tua i le eri. Ai au le nei taimiro tātou iai ono le oti. Ia tātou wha maralosi. Ia peo pasi peo ki ngā whikaringa o kākoro puro le wha maralosi. Loto tele. Ona pe o se mea fua le oti o tātou whengai ma tātou. Me o tupu i Samoa. Tupu le lava tātou loto i whale. Ai peita. O lo manino mai pe upo Yesu ia tātou loto tele pe lai whamai ele tātou whanapona mua. A tātou whioti ma ke riso. Leo o oti le tātou tama ma ke riso. Ia tātou ora tātou ma ke riso. Ia tāpen pena fui tātou. Ma le tātou i tūla, ma le tātou teimi. A wai talo whai, pe a tātou le ausia. Le parotaiso rea na wholofona i Yesu. Talo whai pe a tātou le ho, i le manuia o le ora whaavavau le langi. Pe a tātou whatamana. Pe a tātou whaatana le, i whamunianga. Le ufolofona le atua. Le aso ma le aso e whamarasi au ia tātou. Le aua ne tātou whaavaivai. Ia tātou whaalongulango pe ia te ia. I le tātou a inga, le o mai a o na whaasoa atu le. Le ufolofona le atu ma le tātou nea fiafi.
Ia o le tusalava mo le tātou pukalame le o tāpena i le tātou ainga ia o la tātou alo atu i tātou pese ma mo le mau ia lo whaasolo mai ai mo le tātou pukalame i nei afiafi. Manuia tu sauninga, manuia lava nei afiafi i tātou ainga. Ainga le tua mese ainga na lua. La amatalia tātou mafutanga nei whale ainga. I le pese la whapena saunia la whapese. A le Divine Mercy mai mila. Umale au whai pese a Divine Mercy mai mila. No so ole mani moni mau. Asuelu Viliamu. Asuelu Viliamu pe a mai al pese a Divine Mercy mai mila. Umale mori mau a Asuelu Viliamu. So umale a Kalesia mai Liverpool. Whaftai.
God is good. All the time. Ia wa ngere ka ke kau ya aswe. E fala ke ki ala polo kala me wai. Mu fo ka ko po. Ia le ko ko ka ga mai. Ia le la fuma bo le ya. Ya makaman ma le ya play. Te page. Ko le lo ngo ka mai ki. Sorry. Ma fanga ya. Sama. Me fa ko la kala. Ele aso nga ma ku fa fu kai ma lo toi ma mak ma. Nga ko mo ke o so la ma wo inga e fai ma ko fi kai. La ko la wo nga ku on ma ko pa la ko miki ko e kia o sa mo ke o mo ka fa. Ala ko ai ma ko la ko inga lu ma pa ke ya la wo ri ko inga peli ke ora ko inga ko ki. Se kulo. Fa ko oi Lada. Apa baik. Lekian harus biasa ubah ka failo ko kale ga abla. So ke ya okay. E moi fo la ka la ka ai ko e claim shopping center. Sawa kan ele ya se kama ma ku. Ele okay. Okay, fácil olhar lofa. Ko inga nge ku malosi ya ma ko mba ko ainga fa pe ma ko nge kama se me ala mo se ai fa kongu ma fa sa ele po muli fo ila al ele po nga al wai ma ulima ma jo ko ma fa we e ai alu oi ka fe ka wi ka yao ma o ese ro ma jo ko finge la ma o ka penga fali e va kuai a ko e vili a ko ki nga la inga mas su wa Paula la kala pola bo wa al wa fa pe ga ta se fai mai fo se kala wa solo fo oh monsieur it's not the same ele se e la ngi ele ya se ma ko fa ko ma se le o ma kingi that e ma guia lo balanga e se kai ko fe lo ya ma baule a sua foi Jesus Cristo amen Amai ale kalesia mai Liverpool mo ni mawala faele Viliamu e kalesia Liverpool so le man mo ni mawala faele Viliamu so mai le mat pesa Divine Mercy Hoxton Park ta mo ni mawala faele
E moana au whātūlau I le whio Iesu e le Eucharistia. Whātārofa ma whawhailo ai atu I le taitai o saunga. Lau whionga pātele, ia whapea le sunga I le kia konga. Whātārofa atu I le paia I le nofo a Prestino e ka le sia whia. Ai mai se wō ma a inga ma sa mō potu potu. A wāre moli mawina o le lotu wha a lea a inga. O le mātou te māpele ina. O lo ngoa o la whaele Viliamu. O le longa iwa o le whanau. A vea ia le ne a wanoa e whai aise moni mau pupu. A wā se mawhtanga ma se te māpele e a Tia Kapeli. Ia, o lau te mā. O se te mā tumu le alofa. E whāpito nona alofa I le ana grandchildren. O se te mā e ita pe mātou whaiwhaianga I se mea. Ai mai se pese ma loku I le aso sā. I le taimi na mātou au loku I mila. E tau le pese I le sefuru. E whanu mātou I le fitu. Aru ese mai I le whale I le varu. Tau nuu mai I mila I le iwa. Ai wha whesanga I mākou I te ka wale se I sau auri kia mariki e kakala I dupa. O winga sio kamade e whainkaru ka whaangalu. Whawhitai dad mo mea uma sai whai moa. To be share lava oi. Ale uma lau moni mau. Se wharau atu I lau. A whinge lea mira whiwhia usua I se pese. Morana papa. Whitai lava. Sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Love you, Papa. A mai ali pese Divine Mercy Hoxton Park so mai mori mau wefa Viliamu o mau wefa Viliamu so mai le mori mau su I lo fai pese mai St. Joseph. Oh
God is good? All the time? Good evening, everybody. My name is Paula Viliamu. I am the youngest of Dad's children, also the favorite. That's why none of the boys have said it. It was a bit tricky to try to prepare a Moimoi for tonight. My dad, as most of you may know, my dad was such a humble and patient and such a happy man. He was so simple. Even trying to prepare his funeral was so difficult because his mangaonga was so simple, and it was just hard to try to stick to what he wanted at the same time as trying to send him off like a king. We were living with Dad. We were living at home. Just as my brothers have mentioned before, my dad hated if we were late anywhere. Just as Lafaile has stated, we would sit in the car park or outside the gate for 1 whole hour waiting for Tia for the key. And he had no shame, he would do this every single weekend. My dad was a jack of all trades. He was such a talented man. He loved the guitar. In our Miller band, he was the bass drummer, and he was, if he has been to your guys' house, he was a carpenter, and he didn't have any qualifications, just his own. He would just come and hear a little squeak in your door, and he'd be like, "Male WD-40, male fire spray male." In my dad's final month or so, he had asked me to stop working so I can cater to him and Mum full time, and it was quite a bit of an ask, as it was just me at home, so we would have no one to be working if I stopped working. I had discussed it with my brothers, and it was a bit of a tough one. And then he asked again, and I'm so grateful that my brothers were able to support me, support our family, while I was able to do this for Dad. While I'm up here, Mum, I just want to say thank you so much. You have been an absolute rock for our family, Mum. Thank you for your kaosinga for Dad. We've seen it every day. Just in the beginning of our service, I was a bit confused. I didn't know if I was upset that this service is for Dad. But after a couple of songs and a couple of Moimois, I'm 100% certain that it was tears of joy. In the front here is all mea alofa for Dad. Everyone gathered here today, we are so grateful for all your guys' love for our Dad. I have so much to say, but little time for our program, so that will be the end of me. Thank you everyone for coming. Ya taro falava. Faya o masuyo kamba wele ka o ka ko mo faya va mo fingo fkagi. Yo se fole ngo. O lo wakadi dia. Ya we fa dia mafu anga nga le ka fai fe ko skala.
Wa ko ngele lua ma le kolu masinga ma mafukanga. Au sa me Samoa, o so fa uma wa ngor investigate ang si Australia. Sa ma fe kau ye lo mala finger ka marola, por ko inga la. O ma masang. Mai le lua kau sanga ile kolu masinga. Pio la usu ka mo fa la finger winga. E kar fa le va veo. Kolo mai ka mai ngol ma fa ni. Ya ba mai le pe ma fe kau fe ko ve ni va. Ya. O lingoi fa ngor ko inga. Step up. Yo wa fast for fight o ma ko inga ke vaga. Malo step. Yo ki ala. Malo ski. Yo mai ngo ga ro ye. O ma basak. Ele ngo for ko inga. Malo ngalo lo disipi. O ula disipi. Yo la sa ngai he chop pipi mal fast. Yo. O nga ba vi lo ga mal ko inga le aso ako. Ka ayam bas kali ki bo ro ikul makofi. Makan kan gua o i foi la o ke bawa uma me se lo bakue fa bakal la mo ko ne yo o ke lo langar ko ngolo ke ngofo mer fa va yo la ho ma fa nga makenge fo ko ngo fai mo yo o i la o ma vi dinga le o so ke o loi o i lo fo o loi o la mbau ko ngolo yo o ma ka pelo ari ne o va ya sa la kakau va pero la ua foi ralo ua o lesi ma mafkanga mal ko inga ngi tiksi ma pex la faia ma o ka ko ngi la foi mai ko la inga o lesi ma ko inga lo ke lo foi la ma ko inga ya imba vi dinga fa ma kala ko inga nga o nga ia ka mi ki le va nga mua foi le wila vil vai yo pele wila vili vai afa makala la ko inga le wila la wa nga unga senchor ko inga e vili mai ukol me ka wara fala kau ya la fu or malu silol masingiri la se vidi ava fa ko bo ya long fa nga o se kasi fo yo ko fa finge po se anti sa fa nga luenga ko ku e ho o ko kala ngor ko inga ka o mai ya e o longa inga le kongo a fe fa fo nga mai e kala ngoro ku kangaka ya ko yo e fa makala mo imor ko inga pa mela ke fo fa makala ko inga a manga ole ke le ku ko ku ingi fungala au po mo ngi fo lo ngi ut o mod o meu fala e ngaru le kongo ngaru le e vidi mai ale au va aru le kongo o lo le se o lo la fu el mera walu ku sa lo walu fa si ngo sam yo ia ngala kula ia fa makala ko inga fa ia la kula ia sau fufusi o ulu o ufi o fala o apu ko me ilo nga markal ngol kamalo yo agi apu ile ulangi apu samo le o me moli e maria kaka ele ska vai pelo foi pelo kia yo o le mele pelo kala o le ngi bila vir vai o le upa le fa makala meka ngal loli pu sa em fengi sa bai ai vili mai le kongo bar ngai ko ala se uka yo ya pe wala venga ke ikai penges ya o se mau ku punga le nga mangu ka ku kai ya o nga fo ma mafkanga mat ko inga ngai ya e mi sia fo yo nga winga o ke le lo pe ika ya aya o ika dia de fa dia wala ilo skoi ya wo makku wo le masau fo yo nga dimba yo e mo ia lai bawal pawa we awale ko mo masau ya se ko mai mo ngio lo malang kalau me mo mako ya mako fangau ya e mo se fo ka ko ka di siang e mala pokok e mo ngi kere ko ngol ya fiaf tak se soyo la fai pese Saint Joseph to mori mau nei taimi a umala o fai pese ona so mele mana kale se ho swefi ta umala mori mau le soyo la fai pese mai Saint Joseph ya e moa fakulo le fio Yesu lang fanga dilu ka pia le fio nga tatele ma Marcus sunga ti akono ai mese
au na pa ia le tua le nei tu la le fiafi. Ia ai le a whaia o masui o le sunga ka ipese ma le lau. E whaia koe singa mo le maupu e winga i mako mafkanga ma kamaya kia. Ia o ngei, o le aso lima o te se mai le lua afe lua sifulu sa whaavai inga ile a whai pese le a St. Joseph mai Austro. O ke minge ile ma ke mangalua ma i kokongo le makangaluenga i St. Christopher i Horsworth. O le aso fo ile sa amakalia ile kaukua kamaya kia ma e pengesa ma le a inga i kongo le a whai pese. O ngei foi a whai pese sa whawa inga le whionga ia pākele Paulino. Sa awakuale lisi a pākele o kangaka e amakale a whai pese ma kangaka e ngake whaia ma ko pese. Ai mua ko ale ngol kamaya kia ma e pengesa wha asolo me ale ngali pau whianga o ma ko le kau kua inga kongo le au whai pese a St. Joseph Gaming i. O vi kuki nga mako vaaya e kamaya kia o mako mafuka ile mako ai ngā pese. Mua se kamai kumu le fia. O se kamafo e anga malu. E ngā lue wha maoni kongo le mako o whai pese. So se mea lava e whaia le o whai pese. E le kai lava whakamala le ngalue au ngā kia kongo le au whai pese. O ia fo i o se koe ukai e kongo le mako o whai pese. O ia lava e makua i kongo le mako o whai pese. So se kaimi lava e whai e makua o ngā pese. A whape ka la i mako pese le peifo inga moli mau a inisa whaanga. A ka la i mako pese a whape o le ongo mako pese. E ka le whawai o kia i le ngofoanga i whai pese ma long whatkua e pengisa. A whape ala e ka le ongo ele i o aku angisi o le a whai pese. E o aku ala e aka me asko inga kele i loa pe i ka fōlinga o le ako inga I keimi e whai e makua o ngā pesa so se mea la. Ai o makua o ngā pesa uma whea e le nisi e laku o se uloko pai e sa ongi a koe whalkua ia e pengesa. O se vai whai so se mea la ve kari e le ai ngā pesa i so se keimi a makua o ngā pesa. E kele lava upu e fia whaamakala ai le ola au ngangeka ngaka o kia ai mangumangu ka ko kaimi. O a fo ingi mea a sa onga pongi whaalawelawe le au whai pese whai ki nganga mako sila fia o e pengesa ma kia malkamaya kia mo ele ese ngaluenga. Ai le pa u ele kai maseku se mea e whai e kaula mua lava la ua I kokongo le mako a ngā pese. O a fo I lu ngala lo o le a whai pese. E ngofo e le se kala ai umai fo whai mai se whaukuanga. E whaalongo aku e ulu I loko maki ma mako a nganga ma whau. E while mua I se mea o kaulu ngala lo le a whai pese. O winga ia alkoi inga o le a whaangalonga kāia I mako. Ia kia. Mangu ia lo malanga whaafkai mo mea umasa e whaia mo St. Joseph. Kakalo mai mo le ai ngā pese ia whaawau pea le au nganga sa e kaula mua I le kamawhainga ngei au whai pese. Kakalo mai mau mako le a mako kakalo aku fo I mo oe. Whaamawhangwhanga le ngeli le a ki ngāia e pengesa ma le ainga whaawau. Ia ai ola le au ngei ma le a whai pese whaaftai mo lo wangoa. Whaaftai. O a mole e kale sia mai hau suefi o le mori mau a peka o le nis ma lo o le granddaughter. Ia ona so mai le ma le pese a whanau ma grandchildren o le
ko whai a tia mare tina ai penesa. Good evening, ladies and gentlemen. I was not prepared to say anything tonight, but since I've been called, it's an honour to say a few words for Uncle Kia. My name is Ilisbeka Le'akakimu. I am Whakima and Le'akakimu Koviu's eldest daughter. My mum and Uncle Kia were first cousins, but they called each other brother and sister. Just like to say to my cousins, he would be so proud of you all and what you've done for him and prepared for his final days. And Auntie Pengesa, we love you guys. Uncle Kia was such a loving, kind-hearted man. I don't know if that man knew how to be angry. He'd smile through it all. He would never hold a grudge. And he was always there when we needed him. I'll keep it short and sweet. Manguia long malanga Uncle Kia.
May God prepare a place for you in heaven. And we've always got our cousins and our auntie. We love you. Thank you. Hello everyone, my name is Tua Oloa and I am the eldest grandchild and also the favorite. Sorry. In 2013 I moved here from New Zealand to move in with my grandparents. So my pa is basically my dad. So it's so hard to talk about someone that meant so much. Pa, you had the kindest soul. You're the most humble person I've ever met. You're always smiling at everyone. Even when Nana tells you not to say hi to anyone you know, you just wave your hand anyway. I think the thing I'm going to miss most is coming home and not seeing you sitting on your chair and saying, "Hi lo, palakai whakaki poke whamole." It always starts with please, always ends with thank you. I'm so grateful that I got to spend some time with you before you left. And I will never forget the time that you told Nana that you were just taking me to look for cars, not knowing that you were going to sign me up for a car and to pay for it. To this day, Pa, I'm telling you, I'm still paying for the car, but I am grateful. During his last week, he asked Wefa that he wanted something sweet. So Wefa asked if he wanted a Coke. And he said no, he wanted a Jack Daniel. So what my pa wants, he gets. So he got to drink his last drink. Pa, I miss you. Ele mo whai na ngalo oi. And on the, no ainga lea. Jeremiah and Apota. I will miss you calling Jeremiah Jerry every time and telling him off for standing in front of your TV. But before I finish, I want to sing a song one last time for you. Tau asale malanga, fetsaya imai o leanga, saili o se filembu, lea inga ia mautu, wa o ilo anei, o e tamba, ngalue ile au malepo, mo se manuia. Tele ata taimi elangonai ole vai vai maletinga tele ifa vai vai le alofa la fanau ia manuia fa feta ile tua Isa tambau asili ngangalue punawai vainu mafafanga matete tausia oilo malolo ina fa fia oe. On behalf of the grandchildren, Manuela Malang.
Ia o le pese a whanau ma lātou whanau. I le lātou whaia ki a mai penesa. A uma leo na so mai le ma le kalesia a Macquarie Field. Na so mai le ma le morimau a ingo e penesa. Malolo on sa ia tape na mai le whanau ia toe lua lava tātou au whaipese ia ona whamai a leo tātou po kalami mori atu le nganga whamalo ma whaftai au au na le tuai suna i whawhengainga o lātou whartua mai se o le tātou ainga whapea tai o tātou sauninga.
le kalesia mai Macquarie Fio so mai le mai mo mau la ingo epinesa ono so mai le tu mai au fai pese se Anthony ma le lasi foi le o tato o fai pese le nei afiafi o le au fai pese mai St. Anthony. Oh,
ia le li mo no patulo sunga la fangola le tu patele ma sola foi marum pa ia le tu ia me sfo fa ngai ngam fa yota to ma futa le fo nemal pa ia la slash fa yota to ma futa e mul ma win fo ile le fia filaso sauninga fa le ainga le ma ia tia ia ole tuanga na like tiao penis pula film foi a palol so my prisp what tala mai le langi e mamalu o le atua ke tonu o fa ai lo foi ele van minimo maluenga aona au ile mawalunga ma le silsil ese o le fanga pa ia le atua a le wa tatou mori mawina le nia fiaf ni sa fiafinga ile mama ayat ile matango fie o moltangata e maliu matu ua le ina lolang au ia ilo na soifua ile eli tala tusi ya tavita le au na le tua o mena umaloa ona fatino yes tavita fina ngalo le tua ona moele when David finished to fulfill the purpose of God in his life and then he fell asleep te tono se lui tau le mo tatou wala ma waru malanga tia a tatou lo mawar so fua ma le ola pe on fa ngolongo i mo le mawar fa na ma nis fo ile au nanga al tama le ngate tono le ainga o tono le kalesia ya laus e mua a fa yo fa mo e tau no i ole me fai pese pe ona mo mawina nefia u tale lua pe tal to o foringa ba ia leo stangata o no loto lo ile nga le tua that is the kind of man, the kind of heart God is looking for as a servant, as a faithful servant to fulfill the purpose of God. So tato te whaafo i heiralvi inga i le tua. Lela o malanga tia. Ao se lui tau mo i tatou. O a mailau au nanga i le tua. O a mailau au nanga i le tua ma le kalesia o lo tatou. Ngā lulu ei. Ma tui nā tueri soi fua mo le tua. O te lela unga wa umala fionga pa ia le tua. Ana tsa wha malosi. E lui tarau si au ainga. Ai mes feo tatou. E le aso. E le taimi. E tu vala ina i tatou e le tu. Ai manai e fasi upuna le fiong pa ia le tu. Pa mai wana o uma na whatau nu e tā vita fina ngalo le tua e lo na soifua. Ona moe leo tā vita. Ile soifuanga mal matou maftanga mal tamai a tia. Whaftai mori mau. O mea neo mori mau. Se kelenga pepelo ais. Telefoni na whaalafi mea fo ye. Ai mai na o mea lele. A o mea lea ngana te whaalafia. E te tau ona whaalia. Langa iau nā mo tātou le mawar so le toi fua mau. E ati nā e aile soi fua. Ia mana e fo ele mori mau asi. Si uso po si akali ile o ka ua le akali ile a ingo wefa. Taftai fo lofu kwa ama mafuta. Ka whelua. Langa te tā ua i o mea whapena tupu i o tātou o langa. O mori mau e o ngā mo tātou le soi fua maula. Nei a lui tau ina il soi fua. Ia wale tātou
whainga malanga le tātou te savavali ai o le alatana. Ia o mai le aso ma le taimo tangata. Ia o lava tā pena pe o le afionga ia tia. O tia la le mātou maftanga sa tangata fo'i. Fia. Tau sa fia. E foi anga I kai mi fo'i. Le tau whailoi. Au sa tangata le mātou vā whiaro loa. Le tau sa fia al tangata. O sa tangata e loto alofa. E loa le vā whiaro loa. Ma le vā whitau sia. Il mātou vā. Ina u mātou mafuta la matama. E le whaingoa inga I tono le mātou inga o se whaia vā. Tau a mātou o uso. Pa pena foi teito lua a inga o mātou o uso mātutua. E le tau au ni whini no futani. O tua whawhine. Le anga I oi mata. E whapena foi se mātou wa ai a tia ma le mafutanga ma le. Mai pinesa. O se I oi mata I a te mātou. O le ala lea leo na mātou mafutafuta whaatasi, mātou tatalie, e whaingoa ai mātou o uso, e malau o uso. E le me whai ona wha langona se tau se upulu nā o whai a vāpo se whinofutana. O tia la a whai ona tā, se me tupu I lau vāpo o tupu I savai. A whai se whawelave po whai po se no, po se sao whai po la me whai. E whai mai ala fo whai tatou, sao whai ala tatou a inga lau whai. O le maliu ala tatou a inga lai whai. E peise I o lona loto ma lona whina ngalo. Ua tasi mātou. I lona a inga ma le mātou a inga. Pei ua tasi. E atangia I lana sau noanga. Mea lai to tono o lona loto. E mamalo na loto. E fia e sa loto lona loto. E le vātu nei na malanga atu Brisbane. Toi malanga mai ai. La stofin te nei na uma mai ali tanga por. Te tulo. Au sa lo no for fale a vili mai so tofin po a mai la to. Atalia tu ya tofin happiness. O lai fale ma. O lai moto mai o tinga ina ti. Ia fa Moimoi le ali. Tu ile ali. Ai petale valu le fia ai vilia tu le sio tofi. O sola la ka. Walu malanga ti. Ya sala ngona foile. Malinga o mata ya sa fa tai le tua. Wa amiala na au. Wa mapua tu tinga. Ya la fo mapua tu me o lo tau sinyo ya ile la langi malau kelsian. Na le tua e si la fia na. Ya famanuia tele le tua au na le tua pa tele mai se la finga ruenga tofia le tua mai se tato uma lava pa ia la silas ya famanuia le tua tono lo sa mai tu fin matua le ya se fa uma tu se matal yo no so tu le se mato pes mat fa lo la Ya, mua o tu la e mal falo alo. Lumol fa potong ngai nei tu la pia. Mai mua no fa talo fa. Ya fionga ya patel. Taina ne fo ile fio le fionga li ti akono. Fa pia fo ile la wosta ulanga. Fa talo fa fo ile pa ia mal malu sunga I fa fia ngai ngam fa le tua tato. Fa ta po inga fa ta sile ne ya fia. Ia mal malu ese e pa ia o sa mo wa fia poto le ne ya fia. Tu sai mal mo le mau. Il to sa uningo se o matu tuanga ne po le uso. Fa malo le so I fo la le ma le langi matafi. Te tato whelua I fia to sa uningo da fionga ya tia. O se o tama I mo le mau pupu o le o mana mo le mau le tuanga ne. Ia o winga lava ia.
Le mātou mafutanga. Ua le tolu sifuru mon tupu tau sanga o mātou mafuta. E whainga tā te leo na mātou whaangalo le nei tamaa. Ona winga lai api ona tā ua e le tuangani. O tia foi. O se tangata e tumu e whaalo alo. E whaalo alo te le tia. E oi tamaiti. E whaalo alo lawa iai. E si ilon a au. Whaahalo. Mea na mau te ilo ai. Winga o le toi ina nei. Na te le whailonga ina se tangata matua. E oi tamaiti. E latu ale ta avale si ile lima. E ilo ai lona whaalo alo. O le tangata foi e loto maulalo. O se tangata foi e tali tinga. E le matou mafutanga e neu matou sifi mai New Zealand. O le a lawa se mea o te vili mai e toi ina. O ni lau la au se avatu le malu le au fia ma le malu le alii. Ni ini tonga pitinga e whai ai poni. Te wa ai mai lawa walu watu ma le atu. O se ta mai tali manao. O se ta mai whaangalonga tā lawa i tono le matu a inga. O le mea fo ilia e re na pele le nei ta mai ai matou. Pele se tangata e latu le matu a inga. O le tama, o le tuangane. O le tama e alofa e whai a inga le lei. Ma e tumu le whaaloalo ma le loto maulalo le nei tama. O na winga ia whaangalonga tā. Sa mafuta fo i ma le mātou tama. Wai ulawa le tausia le nei tama i le mātou tama. Tia, e le whaangalo ina oe, te lope ngalo oe a whea i le tatou mafutanga. Yanga wai ufo i lau tausi i lo mātou tama sa tau mafuta i nei. Ia ale ngata i lea o lowa lofa i si o uso. Ti ngā lawa le vai o e penesa. Tā lofa tia, le ale mawhaina ngalo. Mana tua pea oi le tātou a inga i mea uma. Ia ai mai se le tātou mafutanga. Le mātou salo, ia manuia tere lo malanga tama. Ia maua se nofuanga maule. Mea o lo tau sinio o iai le au kerusiano. I le langi lunga. Tia le ngalo oe. Ia whapeo nausu ina atu sina mātou pese pupu. Mātou te wha maa wae le nei tama. Wae le mawhai una ngalo ia i mātou. Mai wha malumol. Mai wha malumol. Iya. Lo matu momo ngalofa Tia Lu
nei avenga. Ua lea i ne sa tatou a upenga. Sauni mai le tātou au whai pese, St. Anthony, i ona tāpena mai leo le tātou mori mau le nei a fiafi whale ainga, e le ainga o le whionga ia kia, i le mori mau mori muli. Ma leo na sole ma le slide show a le ainga o le whanau, au whai pese, St. Anthony. Amen.
Mauri mau ada aingo fionga ya kia. Tau tai mil nei. Lele tua. Tai mi uma. Ya, omong fa ulo le fio Yesu le kapunga kulo. Fa kalo fa kulo fiong patile. Fa kalo fa koi sa fa inga ia kongo. Ia fa kalo fa koi le pa io le kalesia. Yung kulanga pa ia ma fa kalo fa koi a inga ngalua. Ia fa kalo fa koi pa io sa mo poko ongole. Ko inga le leia le moko le pao i loa. Wau o le nefi o le ko inga lea. O le ko inga lea. O long kausonga o lo kinga. O le kama o le ko inga lea. O long kufingi e whaangau o lo kinga. O le ko inga lea o kele ilo tele mai Samoa. A ka oloanga le ko inga lea inga wau o mai askaria. I le lao mai malong fare kua fo ia singa o ma kua wo mai ngema ka fa mai ma sia si mai o ngala le kwa mo mama kanga mar ko inga le al ko inga le kala fa lo ai le wila vit vai ko inga le esa anga ko inga fa ko anga ko inga vili lang wila vai la kwa i le wa ai ka ma ko inga ka fusi ko ya lu le ko ko inga fo le o spinta le a Saint Joseph vai kemila Alanga la waka pa pingisa le bai ko inga. Wanga kai sao ko inga. Ole ko inga le se fa sa kala mo mbau la uya. Mafkanga mari. Mar ko inga le. Ole ko inga le o ke le fa ngong sa anku. O te fa ngong lo usu mkua. La fo ko inga e le fa do nganga ni kameki man ka ma ko yang ya. Kusa ma ya ka ka le. Pa penga winga ka sa fia le. O le kamale i lo kilo ma le mama whakanga. So se kemia e la vea e kawale ko inga lea. E kuho kai lo whare. Ia, sau se whaasa o mai mere o lo kawale wa la vea fo. Ia o kawala ia, whaasa o sao ia. Au leo ngai e wha umana whare. O se ngaka e fingau i o lo ngolanga. E le se ngaka ngofu. O ani mea e whare kongu. Lo ngā inga po ani mea e whau i lo whare. Le ma fangu fo ko inga le tai pe o le loi le olanga ko inga le le file mu se ya o anga para ko inga o nga yo ya ki le o ko inga le wa e fa lo pisin si ki pisema ingi fa luang se ya o le singi fa lu fo nga ka vale ki ya le lusi lo la singi lo le singi ia pa o le mai so le sa ka vale ki o si malo ko lu ma singa le ia ko pek malo le singi ia malo lo fo ngai pa penga ma ka nga ma so anko le ile la o mani askaria fai penga a va pe ia lo lang ka vale o pese mea ia vili me ki ia ka o le me e a o fai ia fai fo ta ku ba lo o la me se ti me ka o lo ko lu fale pa penga ma so ka inga mal kamai o se kamai e se le kausa afia se kamai ke le lope ika skaka o skaka fo e kali malo e le ke va ia e kali ki skaka nyang fo linga fasia sia pia e aka ia ke mi mai na fe lo ai masu skaka la o winga ia kamai e se le kausa afia no man kuere le so mau fai manga lu so ma sitia ma wale ma fa inga mala ko inga mama nga palo le chefia ma mai lo mala kala ka mala lo tan muli mal ma ka vale ma vini kuole le lo wa che ia lo ko inga le me yese le lo ala fa le kiu la pa ka mala kiu ka vale o poloka kiu la wala ko ka ofia ko inga ka vale pun au pingi lo maka vale sai mo maka vat che i ko me ko fa ko mo oh fiu e pa mo me se ia me va que ka fa ka kali pola se pilia le al ka vale so ngal pilio la ki la ma ka fi po ma ka le o
o le mea sa whare kongo le ka vale ma. A ke la whako bila ko inga kia oe. O saul pide le ngaruenga. Pia sifuru hafe fesa. Ia ngali uskawari fōli si mea ngala mōra ka pili la ko. O whako e ko inga. Kango le o kango sena kuah kayong o kango pu ele menga le angar kavali. E kango e ko sen o insure. Yang fa pengalang fa eso kamare ma kong fikireng fa o insure. Umai fonga. Ele sma me makongia. La ele le fo similia ka. Ka ka e mo ia pi te vai fa ka va. Ia la ngai e fa ka va ko puanga le ra ki ke mai. Ko inga e fa penga ko inga mo ngo winga mama fa. Se sau al vakimi. Ol maliwa paulingo. Nga o le ko fa longa ko inga. Pala ke fa pea o yo pisi ko inga i. Ele ko malo foi la fiona ya paki. Awa mai foi mo so kinga. Ol maliwa lo kinga. Le lua va son kaloi. Au bili me lo ya pingisa ma makia. Fia mo se sia po te faunga. Sili me pingisa kia. O amalom kuwa. E se kia lom kuwa. Kang lo pingisa avere ke fongil ko inga. Alal fan ma. Me ko inga amalom kuwa. Fakulom kuwa sola. Ke ilo ma fak. An fa le kwa nge ya le ke ilom kuwa wa. Fa le ko lom kuwa. Le va ya son kuwa. Ia avero so kinga fa le. Ai ma mai la fia kinga le sia son so ai ma mai. Wa ke amai ko solo was. Solo was fa ko ia. Walu lum kuau fan ka po ngawa ngasi lo kinga nga ave musila ke wai e lang mau lo kinga las ko le o ai alu kia la fief ko ka umai ang le la mai musila le umang la mau so kinga usangi na fa ma kala makia o te foi mai o ma le solom ko o ko sole fa se makal. Ia lo so fan makal, ia lo fai kong pusa. Lo ka ko mai ia lo ka ku ku mai. Ole ko inga e fa ngalo ka ke lo winga kia o sanga ka sari makam kau fo kong fanyo so business. Mea umma o te kanya ko ya kia ma miram so swang. Ola fo se me e ma mi kia ram so swangi e vili me kia. A fo ngalu mas inga ma in. Masih usul. Ia e kamun muri pe ia skam ki ngale kamun muri fa me au fa ko se me makio mau afa mai fa ki se me makio ia fa pinga ma fa ima masi nga ma ma so songi pa fa uma mai ma ka ko lu wala ma kamun muri ma mai fa fingi ia ma kamun muri ala ia ka avengi ni fo foi ko fa ma lo si fingi awa fo le va ngoma u pa ma ia lo mo muaru se songi ia o winga yor kamai e fanka ke no fanga lo ingal ma o ma fanga ya ka ki ya ra inga lo ke le langa ku ye se si o la inga sa fa se mo mo ki e ko le so fa inga le a inga ya pok ya wa u yo mo mun ba o se ma fanga mar ka ma ngi ke mi o ma fu kai ma ya lo ma mu ma i la kala ka fa ya nga ya i ko ve yo ma fa fa ka fa pe la va ve ma la kala ka le ma so ka inga o nga wa ele mamau mele saya inga ia mal melo me mai ia pangale ia o solar kamangi pa me ia lo fare kua ia mo sang fanga maulang kakalo mai mo mako wai ole ngaluenga ki yang fa kingo langi ele fai long fisili yang ngaluenga sa fa kingo langi lo fa sos kangaka ele fai long kangaka ola me e ma osaka kali aki ai so skulang umai osaka fo ya fa inga le ola fo ase ke me sa unia yo ma ku ya si mai ma ka fa mai ele ma fa yang ku e kia ma pingsari ma yo ma ku ya si aku ma yo ma ku ya le wa lu so kama ku sai mari ye o song yo fo mari ki ngo so kinga ya le la ko ku fo i ko ki ngo ngai pe ole winga nga so mo mau ile mafukanga ma no so angkongi eskanga kai kau safia sanga kai yang malu kalsia ya so ya wali yang fela mo mbap
ia kausa afia ma anga maluma lo pasos kangaka pe yo le winga pe yo kamale ia pa ia foi anga le portinga ma le fa va ia mo lo kele ia amu ia kia yo o pa mai au fa ola le amu ia fo ke mi le malanga kia malanga konga ke mi fang food ke mi popo ngama ka pempenganga le olanga kangaka ke siangu o si malanga isen ma kongo fie fo ngi va ke mi ka ko ka fale ka koliko ia po si sa umuri maunga ku sa ka me mafkanga mali tamangi ia fa kai lava mo le avango Taro sanga atu ia lau fai pesi sanga atu Yosefu ia le wa mai taro sanga le whanau talo ai o lo tau mwhaile slide show e pen whanau tau pese mai se pese a tonu e o tuaiwa o le leile slide show ka maiki ma le whaalo lava a uma le pese le ama slide show o na whaile o le tātou chaplet
Time
Yesu Mariue Noel Ulai Rone Tia Lolo Fatua Namai Ni Laru Langi Atua Nai So Toto Imalibai De Napunamai Pinangalo Yesu Wave Mapuno Le Rofa Famangalo Moimoi O Te Fatu Tua Ila Upioma Lo Mato Tamayo Langi Apa Ia Lo Swafa Yo mai do malo ia faya lo pinangalo la langi pe no faya lang ye foi mai ate mato e asole amato me ai tau maleas ye famangan mai ate mato ya mato san ye mato foi mato famangan inat ye wang lang mai ate mato tai tai dai mato fa so songa ai la vea I mato mai leanga ameni sio wolo fo maria o tumbo e kansia ya te oeleri o maria o e fide uma ni o Yesu folo wa maria pa ya tina le tua ye ta se mato tangata sa yo na po ne mele tua so mato o ti amen o te fa tua ile tua tuma e o manoma Yesu Kristo nalo to silabo tato wali fatu puya ha puya pana wiya tapo Maria natina ino puro konsia pilat fa cruceina ni mau palawas na puya piano to aila stol maye wot wa pia lagi olo pia le au tau le tuotma Toi pio mai na fam sino ye lo menot o te fato tuai sia paia katoliko ko mia la paia fama ala sala toi tuai timlo la fava amen le tama fava we o to koi na tia toi o le tino male toto o le anganga male tu lo wal pel Lo mato wali o Yesu Kristo Mato ngasala mangasala tangato ngore lalani no na popo nga fa no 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 na popo nga fa no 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 na popo nga fa no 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 na pupunga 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 fa no no le tama fa we o te o na tia te oi o le tino ma le toto o le anganga ma le tua lo alpele lo mato wali o Yesu Kristo mo le tongyo lo amato ngasana ma sala tangata umori lalangi ato alo pambamba alo mato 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 tangata umori lalangi ato
Alo fafama ngalu matung tangatung molalang yato. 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 Itama papa oto foi na tia joy tino mali toto ole anga mali tua tua lo ate lo ma to oli yo Yesu Keriso mole tong yo lo ama to sal ba sala tama to mole lo lang ya to lo fa ma halu
whamahale mātou tātou waialangi atoa. Alofa whamahale mātou tātou waialangi atoa. Alofa whamahale mātou tātou waialangi atoa. Tua pai ai le pai e sisiesi, le soi fua e whāwa. Alofa whamahale mātou tātou waialangi atoa. Le tua pai ai le pai e sisiesi, le soi fua e whāwa. Alofa whamahale mātou tātou waialangi atoa. Le tua pai ai le pai e sisiesi, le soi fua e whāwa. Alofa whamahale mātou tātou waialangi atoa. Yesu e o tātou atoe. Yesu e o tātou atoe. Le toto e mai le puna mai pinalo Yesu. Wa le puna le alofa whamahale mo mātou. O te whātua tua e lau fio. Le toto e mai le puna mai pinalo Yesu. Wa le puna le alofa whamahale mo mātou. O te whātua tua e lau fio. Le toto e mai le puna mai pinalo Yesu. Wa le puna le alofa whamahale mo mātou. O te whātua tua e lau fio. Le tua pai ai. Awau e wale matala maoro. Wale whaapatia Paula tu maa ore amaru. Sila mai patu tire la pēr oro whai tono e mātou. Na ia mātou le whāwai mai ai. Le roto ai mai tai mi mātou. Ia mātou roto tēmi. Tu nā tūro tūro e loku mātou. O le naunau taina palea ma le alofa amen. Si o alofa le sina. Nangalo pa ia Yesu wasili lawang malu. Maria pa ia wala isawang salelo fatu atupu. Sangato Yosefoe. Sangato Faliniko Savilioe. Sangata Therese Yesu le tama memea. Sangato Petelo Sanele. Faustina Paiai. Keriso e mato te ifom fafta yatu yate oe. Amai anil tatu talo faiu. E ono tuatu le lavangoa. Ilau to fate vanga. Yem molau fasil silang. All the time. But to know that few times in power is producing sacraments per year. Then if I return to Saudi Arabia, from my room from China, one of the few times atas yang mau lama yang perlu pergi oleh tua, sungai fafengai ngam masih for the tua, itu pemai efoi itu rotu sang fengai, yang masih foi kare siat itas, yang foi pesta itas. Ya usum tu fafine ya China ne foi le tausi politina foi penesa no fualo pena foi the grandchildren lying atua me se foi Paul mangafa o malo isto ai ngale tuna ya faftai te lava mo le tapenanga mo le tatu kalame mo lava le tatu ainga ya fa pena foi mo tatu mo di mau
I nei aso mo nei tūrā. I whaftai foi o te le tātou te fia mo le mau. I le tamai a tia. Ia Paula o se lao mo whaina tu ina mai le tātou ainga. Ia mo whaina tātou whaasoa ma tātou whalawilo foi. I le tātou mawhtanga ia ma le tamā. Ia tau lea o le toi manuia lava le toi sauninga. Le tamai a Tia Kapeli. Ia ui le aso tōna i nei. O tātou whaalongo le aso tōna i nei le toi sauninga e whamawai ai le tātou tamā. Ia sanga whamanuia pēr le atua a maise whamawhanwhana pēr le atua ia te otina. Maise fōra inga popoto. Maise fōi tātou malawa. O pēr a tātou le tamai a Tia. Ia o rona soifuanga. Na whai mea rofo mai o ia tātou. Ia o le tātou talowhai. Ia rao whaise mea ese mo tātou ni afiafi. Na o sua se pese mo koi. O le tātou talowhai urena. Ia warango vai a ko le kako afoi. Slai shora e umariki I kala le koe inga. Ia wa orisi mea o ke mea mo pese e whai sau inga whai. E kau whaase e futka mai a tifu mai. E masta le leo pākeri. E kau sao e se fupe kau whaase e koe inga le ia. Ia o rea la, ia o le tia, manuia lo malanga, whake ia lava le, loko lava ia, whai o lo fionga, I loko whaa ia, me se whalitamai awai tangutu o whātas, ne yaso. Ia, tau ina ia, I rua o I parataiso. Ia maua pēr e urua le, lo fuanga pa ia matu mau I langi. Pē nā fui mātou, ia whaatasi pēr le rii, ma tātou I tātou ranga. Deep within my heart I feel voices whispering to me words that I can't understand, meaning I must clearly hear, calling me to follow close, lest I leave myself behind, calling me to walk into evening shadows one more time. So I leave my boats behind, leave them on familiar shores, set my heart upon the deep, follow you again, my Lord. So I leave my boats behind, leave them on familiar shores, set my heart upon the deep, follow you again, my Lord. Malanga tia, till we meet again. Tingalo pa Yesu sisi loang malu, e fai mai se tu kwati pe so malo ma tu fa tu ya tu oi. Maria pa ye lai soang sale lo fa tu atupu. Yosefo pa iai. Therese Yesu ta me pa iai. Faniko Savadio pa iai. Petero Sanere pa iai. Faustina pa iai. La wangero mo pa ia uma de lang. Ke wisoe ma to te ifo fafta yatu oe. Ia fatasi de di ma auto. Sam kamanui lava le pa iman malu au na fo de tua e mese fontina e penesa mana ainga e mese fitatu malava. Mal fenga malanga tatu tama I sofa tama marialo marianganga po ia. Amen. Kai pakele mo na mina ki kai tuma. Na krea na patu ia mo ko me tua.
ia whātai koe koe ia lua e kōko kōko koe ia no whātai pēna te whātai a maeta o ta pēna ka wātai ni langi o na tāku mōni o na nana tātai ni no whātelea a wātai whārawe na mo whiunga i whātai koe ia e kisa ora wātai ka suka i whātai gaira o ia rainga sāwi ia me se koe ruo kōko a te pese fia a maia tāku whātai koe ia kia o na kāna bene o au whātai koe koe pāu kei Fa umma ese mātou kāre kau ruka man mātou mo tia reasa se mātou kamā, au ka tere pātere moa.
mum wants to take photos. Oh my gosh, of a photo. Do you mind? You will all day.
ya palia pala ya pakola sa pagpapala ya kasi ya lofa pakawal mo ko ya waya ko kay ya pakawal ya fio ya kia pakokala le kuya ya fio
Ia e whape fōi. O Paolo ia se o makamai a ia. Lea sa roto moi e le maoka ma malai e le besi. Ai ina waami le matangi le fia fingei. Ina o moli mani whakaisena mani whakana pakele le susuma e whawhengaika o tōkara sena mo tōkaro. Ele mani lifa le malai o tōkoa. Ai pese mai paia la fai pese. O moli mai e le whamata whanama. Ele wa mabo le loko kele tingai ya pinesa na whanama. Ia whape fōi ngei aina na lua. A vele tau karanga whai wa maboni o whanau tau maboni pai ai na lua ia. Se maboni e kone maku a ngana whawhikai. Ni loko whare aina se o makama wa mamamu maua lua. A iena ko lua o le asko o ngai o koe aso se o makama. O na whape nga o na koe whusoko atu ne se makukala. Na o whiona pātele, pātai kele mo whakamawia. Pātai moi mo kāsana, ai mese whakmawhana o pori mau. O whaino kukona whai ma kona kāmu mori paia i wai sā. O whare whakmawhana le kua. Pātai kele mo whawhai pese. O pei o leo a ngeno kamata i whone o whoina o pese i kua. E ka kangi mā nei o leo a whai pese. O pei o kōsipu whonga leo ka mai kai mō ngiki. I tāpi iano te kai pese, mori anu te nana whakakai. Ai are tōna ei, na tō whaafu ai ni sao kia. Whawhekai kere ko ke unga whakuku ke unga whaletua. A o pare fo e spasio si o aina o sā, e mo mori e koe nea nana whakakai. A o le fo o tō pā au se lengi po ia. Na rofa, na mo le koe ni roko ro ngā rofa. E su e na tāo ngā. A o le ano le kua le so o roto wa lofa po ai. O wa le kua pa mara au koe e kamara nge ai. Lofa perea, a kele, ele umise tana noa ke nā. Tare a ngana whakakai kele mori a koe le ngana whakakai mapuki ngā. Ia mese ai na mua nge. Ia, o le asko mai pākere. O le aso suki ai ia no maua. O whaasana nau mai mua ko ia le asko mai. A sina whaina mea lofa le. Kia, o afi o hoi o lau pio. Ia, o le te kusi le pākere. Sina mea lofa, mea timesa i pākere. Ki, nau suna whātene le pio. Poma, vena. Amu i aru mapu ka māua, karawai a au suna whāpene ngare whakasa. O e ea kia o karawai a au a whakua. Whakakai kepu lau, kore, Kaya nga nung wharea sa mga kamay na sinagpapingay. O filaw, wait ba lang mga mamay ay lumay. Patay kinilong sinagpapingay. May nokta na piyo lefi, may nokta rin kung mamay o nokta na ako. Ya, kung nga nung wharea sa sinagpapingay. Patay mo kang sama, dati. Ya, kalau firman dia umum, maka ini menurut sebenarnya firman kita umum. Ya, isi dia nama lofat dia yang firman dia. Kalau firman dia umum, kalau firman dia berfaham, kalau faham. Basta chiedere lo stesso si è casi per trovare dalla quel o man mano lo vuoi mai con un po' di scappa ma perché quello prima che è buono una mera fuori lo prima che è buono ya lo prima sarà per distinguere la stessa ya e dei paraguino per chiedere lo prima per distinguere da io qui a fare alla camera alla via Lawa fiona van kuar basio fo al fonga problema now o mei lawa o maria tina makala o foi na mea o fa dia a cabai la fonga van kuar da
ia i o le koe pese le langi te koe paiana i vai. Ai o rai na ngeka. Ya, ele va koe mana winga fare koe ma ki ato. Ya, a koe ki ato. Au ni kia, ia ni whanaro na mena whika i kuma. Ya, ko na ngaro parea, pegesa mo kia le. Na mena whika i kuma, a resi kuma o le ki pedi. Le sunga ia i pedi. Pedi va ta kiere la usua ia pa kiere lo kia kuma na mena, i o mea ro parea. Kia i le. Ai ku pedi. Ya, pa ia la vai pese. A morio, pa pa kemu. Ia vai feka lai ka wara ai o kia, e o mo por na ai ma pa se le ki pa ia lo mai se ka pa ia. Ya, pa ka na le pa ia le vai pese ni sua tai tai ma le vai pese vela. Va pisupo, va. A mi ia vela. Ma pa so. Lalu, kapten Therese pakiani vai mesi aos tempat. Oi kikiani sesio kat mavtale ni sokuria i professor, kapten kene puta salma kalo, kapten kene kamama koia mahalo, koia tai vai mesi va ke pu, alai. Ko, sama kala ni na pen. Va se pisuko fa. Send everything to Jesus Christ. Maria kinere gol mahiro. Matili. After kene, after no section sines kamaya kia, after no modelo no aso. After kene na prepara vai pese senat. Ya. Como canadá, lá você pisou no papel, e a boca lá. A volta dela de lá bem no fogo, e a volta Tengo una profesión, tú ya ganas sin forma como fue que ya va a ser ya a lo baile ya un fuego va eso y está tengo ya la mujer se ve hasta que prolongar el desierto de Therese que ellas no quieren a lo que ellas se casi con camada puerta para ver hasta que quiere la puerta de fray ahí está Paula de Therese que digo ya va a pegar la cosa está buena porque vamos a pisopo ya va a digo ya digo Viliamu, hasta quiere pedir en Galicia, en Izquierda, Guarfio, hasta quiere producir y aquí a un buen gasto, pero ahora en Galicia van a volver. Ya, apenas fue ese que no fue un gasto, vamos a Pisuco, va. Como confío. Ora fatta in adesso ma cureu ma che non toglie da quel sai sta prima in qua ma per fuori vuole qua o famiglie braccia per qua con Paula che hai da guarda che va a la scuola a se può fuori qua se sono hai lo può lo fa ma lei che ya Paula fuori bene qua
ia i ko veio alo fai i ko veio ona tau bisi na fape le siko le a fape tai kele na e le ie ma le pale ai bisi por ko se le pa ia le veio kua wala wa se pa pabila ma ko le fio whatever i fai ko siko fo ma wala ma se ma ba para ta fo ia ko para ventare cansia lo fio ma ko stinga fo ma cansia ko veio ya dan mele una pe la uma ya mole de ese dia for vai conhecer lo fa mal por vai ya mal da ni na ka na ko no fio ma que ele super da pe dai no ko boa ko fa wa fe kai por ka welo pe la fa ko e si ko fa fa de ko wa na welo ko fa ko se ko fa ba ku ya le ko ko ya karapo alfa fio e fa la e ko ko ela e ka u no ma fio al tanto ta si la fa adesso pure se ma va adesso ko mai ele se fu dai au ele mau prefere no ka o ko le vai tenten e au ko ele vai le tenten e ne vina ya a querer se fa fidei porque va a voltar lá nas ko mai ele se fu no la missa ya fa foi da que fai e vai dessa se uma lá no alguém ele não basta ya a mulher que tem no capotete Warga itu berkafir pun, masih kongnya semua saya beli uang yang saya perikal faktor oleh sumpah. Oleh kalau oleh menengah faktor, saya lupa masih dia dia sumpah, dia bahaya, faktor apa? Jadi sudah perikalan ya, lalu dia perikalan. Kalau tak boleh kita siap kalau fagia kalau bapak fune bawa tak pakai kalau itu baik oleh ustaz yang nak kerja tiba ya baru kan apa ni ya ya sekatu fakal buat kau bukan so ada apa kemudian ya Perkulah bersirup saja. Ya, ini sekarang nak perkara kuman muat. Ya, dalam kuat dia mulai lek kuat ya tak. Bagi boleh tahu ya. Tentang apa yang dia lakukan. Ya, enggak. Bagi dia melakukan apa dia melakukan apa. Biar tahu. Yo. Semua boleh seperti nama. Kami sampai. Apa yang maafkan lagi? Ya, yang dia lagi ya. Ya, baik. Oh, ya. Mungkin bapak boleh bapak dia ya. Kalau ulang bapak orang Moimoi, kalau tahu yang membiarkan, kita lagi. Baik. Siapa yang Ada nak lain yang dia, I thought aku satu pandai dan saya tak masuk ke dalam saya, mungkin apa? Ya, ya, baju suku. Kalau aku mendengar Paula, ya, wow. Kalau orang kaya, dia pun membawa oleh orang orang kaya yang serba. Oh, siapa yang semua yang ada macam ada apa pun dan apa. Dua orang membawa. Kau ini membawa apa ya? Dia. Kau bukan tahu. Kau ini baik. Kau bukan tahu. Apa macam apa pun orang yang ada. Mungkin ada apa? Baik. Ya. Ya. Dia lebih banyak fokus dalam proyek. Mungkin apa? Baik. Bukan kurasa pilih bunga sebelum pada
ia pukai ai ngā se kapu ai ngai pai ala whangaru. Uri wara pai se kapu karakia. A sa lulu le bakang. Ngo fa sauri fuge kulau ele. Se ia mawai makang wara. Olele wa fai fu bagul seu. Wa apo foi mango sala foi o kurilia foi mango ni wa apo foi mango fikiu. O bagaku dia le so. Ye vaga. Ya. Ole asu ba wa lu wa asu. Mai lu leu fai ba fo ka mori o wa pa ye lo lo le. La ngai fai mai o lu ko wa inga falindan. O so o sabe. Papelo so maku leu. Muriaku dia ngangal fa kai. Wa wila kan sa kap wa sia. Malo le su, malo le keu, malo le ula, malo le pari. O fa lo longa le so. Lele o kari ka oko ngaso malo le pa ia o fa ngaruega. Kari suai pa ia. O fa pese fia. Mai se babalu sa mo ko. O maku wa ai. Kau mususua la wi. Muli mai ke o le lei. Mana lofa ya so umaro wolo o ke ngofo le falo le ali ya so ke la fa fe kai la falo fa manguia le ku al fa ngamalanga ka mai ya kia anga le le ku e osong fa ngabau ya wale o ka sa ngia mo ko ke fa manguia foi le ku ka nga ko le fa manguia le ku pa ya ngarua fa manguia le ku sa mo ko ya fa pese fia ola mo le o le lofa le ku so fu Ele é o cavalo, uma coisa mal, esse bagulho é fato. Você fala que o ano de ninguém olha na rua, coisa mal, mas você vê, já a família na rua, a uma tá com nós, já a pena foi tá com fedoi, o inimigo da rua.
ke mo pe ko muna ya ni ko ku bo ya sa wa la ko ai yo ma ko ma ya wala ma wa la ya ku ya ni yo no mo me pa ke yo ke la ya ku ya se fa mo ya a pe ke le mo ya le wa la ya na ma ko ko no mo ke le ko wa la ko ya le ko le eu famo bairro mais eu vou na saúde não como sou coisa lá no do papel no salão e a todo famo boi no senhor já e aí cai no dia já tudo lá fora então a gente já chega agora vamos a ver o dia kalau masuk maluan, kalau masuk cuma masuk ya sudah usia ofisi apa yang masuk sahur di kafe masuk boleh memelu dia masuk keinginan masuk dalam usia sosial orang dia yang selalu orang mulai masuk bola atau dia masuk lagi dia orang kalau dia masuk ke mailo lokon orang lain sama Yesus Kristus faham mesmo dengan koyo ma so sili mo ma ko mo mo fa na o ma de la ne se yo fa